warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Marcella Aprilia dari kelas 10 OP4. Saya akan memperagakan sikap dan tutur kata seorang resepsionis dalam menerima tamu. Ini sih, ya. Selamat pagi, ada yang bisa saya bantu? Ya, saya ingin bertemu dengan pimpinan PT ini. Silakan duduk. Apakah Ibu sudah membuat janji dengan beliau? Sudah. Oh, baik.